ulama mandum di inoe. DPR, DPR Aceh bah pih na, Jawa inoe dukong Aceh. Nyang meunyoe masalah sabe-sabe bajèe, péng leubeh nyoe, péng leubeh jéh keunan, rakyat nyang buta. Hana yum. Aci pike nyan lé sigoe. Nyan nyang peureulèe bak lôn. Dan meunan cit rakan-rakan ramè. Bèk watèe ngon panyang mantong nyoe peugah. Meuseu DPR laén hana, DPRK Aceh Timu lé nyoe cit rôh. Rôh DPRK Aceh Timu, ék Banda Aceh pok. Soe nyang mat hukôm? Ureueng nyoe gadoh bak lalèe ngon péng 2.000, 3.000. Cit tapeugah di dalam parlemen nyoe Aceh merdeka, pakon cit tapeugah. Alah, aneuk buah dalam buleuen, aneuk buah ada kuaran meusawa. Cok dah wartawan mandum. Ina kata sibuk-sibuk ngon péng 2.000. Tawoe gampông itu hama di masyarakat nyang na. Meunan-meunan cit masalah Covid nyan bèk peugah lé masalah Covid. Baroe Cina tamong Donald Trump. Pak awak dinas nyang na meusaboh jak. Cina yo peureulak baroe tamong alah nakèe pih deh baroe. Udah Covid-Covid koh péng nyoe, koh péng jéh nam pue pih. Cina tamong aju. Pat na awak nyang meusidroe pih. Teuntang gantoe polisi. Trok keudai puai peuleueh. Nyang pareksa soe? Ureueng nyang na itu SPI, SPI nyang jipareksa nyan. Aci tanyoe DPR lé peuteugai, ban peuet ploh tu. Dumpeue hasé peulaku. Nyan po nyoe hana sinkron po jéh, po jéh hana sinkron po jéh, sinkron droe lé. Ka abéh sinkron droe barô. Nyan inan dari lôn mantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.